Ралӕууыд 1993 аз. Хуссар Ирыстоны уыд карз зымӕг, ныууарыд стыр мит. Ирыстоны дыууӕ хай иугӕнӕг фӕндаг Транскамыл ӕрвылзымӕг дӕр бирӕ зӕйтӕ ӕрцӕуы. Фӕлӕ ӕзмӕст дуджы уыдоныл хъуыды кӕнынмӕ кӕй ӕвдӕлд, кӕд ӕмӕ-иу арӕх адӕмы цард дӕр ахастой, уӕддӕр сыл адӕм кӕмдӕр ахуыр дӕр систы. Уадиссаг сӕ ницӕмӕуал дардтой. Зӕй-иу куы рацыд, уӕд-иу бӕлццӕттӕ фӕстӕмӕ здӕхгӕ дӕр нал акодтой, фӕлӕ-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты фӕндаг асыгъдӕг кӕнынмӕ. Хе та-иу зӕйты сӕрты ахызтысты къахӕй иннӕ фарсмӕ. Фӕлӕ 1993 азы дыууын ӕвдӕм январы ӕрцӕугӕ ӕвирхъау цау рауад бынтон ӕндӕрхуызон. Буронӕй Ручъы фцӕгмӕ уыцы иу рӕстӕджы рацыд цалдӕр стыр зӕйы ӕмӕ ӕнӕхъӕн фӕндаг бамбӕрзтой. Кӕм ауӕрстой сӕ разы бахауӕг адӕмыл дӕр. Галеройӕ куы ныххызтыстӕм, уӕд нӕ уым баурӕдтой зӕйдом хофы трактор ӕмӕ дам гыццыл фӕлӕуут. Ма рахызтыстӕм ме мбал Борикимӕ сын фӕкӕсӕм, кӕд исты феххуыс хъӕуы, уӕд сӕм зын фӕкӕсӕм. Мӕ сӕ сурмӕ ныччыдыстӕм. Мӕныл афтӕмӕй иу зӕйргӕпп кодта, афтӕ зӕгъун мӕ стыр зӕй уыди, фӕлӕ военный машинӕйы фӕстӕ баст уыдис Жигули. Гаглой тӕджысыдысты, ӕндӕрӕй дзӕбӕх хъуыды кӕнын, фыдмӕ фырт. Лӕппу лӕууыди, фӕлӕ фыд мидӕгӕй уыди. Ӕмӕ хаусы машинӕйӕ ачахста зӕй. Ма фӕлӕбурдтам, кӕмӕн куыд йӕ къухы уыдис лопаткъатӕ ӕмӕ фӕйнӕгы гӕбӕзтӕ ӕмӕ фсӕйнаг гӕбӕзтӕ ӕмӕ алчидӕр къахын байдыдта. Мӕчыгӕн бакъахтаиккам рдӕгы онг, афтӕмӕй нӕ иннӕ зӕй рыййӕфта. Мӕнӕ разы цыдӕриддӕр тракторӕй дӕр ӕмӕ камазӕй дӕр уыдис, уыдон иууылдӕр систам ӕмӕ сӕ комауидӕг кодта адӕм. Ралыгъдыстӕм, рагӕппытӕ ма кодтам. Ирын растзӕгъгӕйӕ, уыцы адӕймаг ферох и, уымӕ зӕйбын адӕймаг ис ма уый къахын хъӕуы, уый ферох и. Уымӕн ӕмӕ уый ӕппӕт адӕмы зӕй ахастам ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи уырдӕм аппӕрстам. О, мӕджы тӕккӕ дӕр фӕндагыл иу сомихагы Афтӕ йӕ къанжолыл къах скъуырдтон, афтӕмӕй йыл фембӕлдтӕн. Мӕн нӕ афтӕ зӕгъон, мӕ бирӕ мит уыди, уӕлӕмӕ зынди йӕ чъылдым. Фӕлӕ ӕз нӕдӕр хатгӕ фӕкодтон адӕймаг у ӕви, фӕлӕ мӕ фӕстӕ ме мбал Танделаты Борик ссыдис ӕмӕ йӕ уый ауыдта, мӕ схӕссыди къанжолыл. Мӕ фелвӕста. Гыццыл ма куы аззадаид, уӕд фӕхуыдуг уыдаид, уымӕн ӕмӕ йӕ уый не мбӕрста. Зӕй рацыди, уый федта, фӕлӕ не мбӕрста, арф ныгӕд у или уӕлӕнгай уый йӕхӕдӕг дӕр не мбӕрста, уымӕн йӕ зӕхх миты уыди. Къуайсайаг Битеты Людмилӕйӕн январы кӕрон хъуамӕ уыдаид чындзӕхсӕв. Сӕ чындзӕхсӕвы размӕ ӕвзонг лӕппумӕ чызг ӕртӕ бон раздӕр цыдысты лхӕнынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ йӕ фыд ӕмӕ сӕ сыхагимӕ. Куыд алкӕцы ӕвзонг ӕмкъӕйттӕ, афтӕ уыдон дӕр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ чындзӕхсӕвы бонмӕ. Сӕ сӕрты зылд алыхуызон рӕсугъд фӕндтӕ. Уый ӕнхъӕл та кӕцӕй уыдысты, ӕмӕ сӕ чындзӕхсӕвы боныл уым кӕй сымбӕлдаиккой. Мӕ фыдӕн иунӕг чызг уыдтӕн ма, куыд, куыд фӕзӕгъынч, хъума сыдӕр сорыстойтӕ иунӕг чызгӕн дзӕбӕх стыр чындзӕхсӕв. Хосыдыстӕм ӕртыччаг усы фӕндогыл Ма хаусы бун бахаудыстӕм зӕй соботы донӕн хъумӕ уыдой чынджӕхсӕв. Тыхст уавӕрты бахауджытӕн сӕйраг вӕййы раст хатдзӕгтӕ скӕнын, фӕлӕ ахӕм ӕвирхъау уавӕрты бахауджытӕн фылдӕр хатт сӕ бон ницыуал вӕййы аразын. Тых дымгӕ, мигъ, уазал ӕмӕ зӕйтимӕ карз тохы бацӕуджыты уӕззау уавӕр зонгӕ дӕр ничи бакӕны, Уымӕ гӕсгӕ ӕххуысмӕ дӕр никӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, фӕархайынц сывзаргӕ уавӕртӕм гӕсгӕ. Нӕхи бынмӕ аппӕрстам ӕмӕ уым райдыдтам къахӕн. Фыццагыдӕр, значит, ӕрмӕст йӕ къӕхтӕ уӕлӕмӕ кӕмӕн зыны, чи йӕ сӕр миты бын кӕмӕн и, ахӕмты уал райдыдтам къахӕн. Уымӕн ма бирӕтӕ уыдис ахӕмтӕ, кӕсытӕ ӕрдӕгӕй уӕлӕмӕ зындысты уӕлӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕвджын ис, йӕ сӕр бынӕй кӕмӕн уый та хуыдуг кӕны. Афтӕмӕй акуыстӕ кодтам рдӕгсахат. Рдӕгсахат уымӕй фылдӕр нӕ бакуыстам. Куы куы ма нӕ бауагътаиккой, уӕд ма гӕнӕн ис мӕ уым ма джиу грекъаг чызг уыдис, хсӕрдӕсаздзыд чызг. Мӕ Мохави Нӕ хъуыды ма уыдизӕн хай ма исердӕм нӕ къухы бафта, уымӕн ӕмӕ сын сӕ машинӕ куы ссардтам, уӕд устытӕ иуы, сылгоймӕгтӕ иуы фервӕзын кодтам, сбырын ӕй кодтам, систам ӕй, скъахтам ӕй, ӕмӕ Битеты Люда чи у, уый уӕддӕр медсестра у, зыдта, куыд архайын хъӕуы, дӕттытӕ. Ӕмӕ кӕд ныссау, мӕ ныцъӕхи, уӕддӕр ӕй сулӕфын кодта. Зӕй йӕ уыйбӕрц ныскъуыдтӕ кодта, ӕмӕ йӕ уӕлӕ зӕумӕттӕй ницыуал уыди. Фӕлӕ нӕм сдзырдтой, тӕссаг, дам, у иннӕ зӕй ӕмӕ, дам, уӕлӕмӕ рахизут. Мӕ схызтыстӕм афтӕмӕй уӕлӕмӕ. Хъыгагӕн, уыцы молодой чызг баззадис зӕйы бын, абон дӕр ма лӕгхӕус фӕндагыл куы фӕцӕуы, уӕд ӕй куыдфӕнды дӕр ӕрхъуыды кӕны. Ацы адӕмы къордӕй дарддӕр ма уыцы бон зӕйы уацары бахаудысты Бурон ӕмӕ Ручъы тъанелы хсӕн хъахъхъӕнӕг ӕфсад ӕмӕ милицийы постытӕ. Уыдон тыххӕй Цӕгат Ирыстоны ирвӕзынгӕнджыты службӕ уайтагъд сызмӕлыдысты. Базӕ ӕвӕрд ӕрцыд Буроны, фӕлӕ арф миты бацӕуын цалдӕр метрӕй дарддӕр БТР-ы бон дӕр нӕ бацис. Зӕйы тымыгъ ӕмӕ уыцы арф мит архайыны фадат никӕмӕн лӕвӕрдтой. Къасарагомы ма зӕй фӕласта ӕнӕхъӕн автобусы дӕр. Тыхстдӕр сахаттӕ та гъеуӕд райдыдтой, уымӕн ӕмӕ сӕфтӕл сӕ сӕфтӕ тӕфсын байдыдтой, психикон ӕгъдауӕй чи фӕедис, фӕкъуырмагонд нӕ, ахӕмтӕ дӕр сӕхи уже куыддӕр агрессивнее вдӕстой, сӕхи зӕймӕ ӕппӕрстой, не ӕмбӕрстой, сарӕзтой ӕви не ӕмбӕрстой. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уым милицӕйӕ наряды чи сыди, уыдонӕй иу Азербайджаны цыди тӕтӕйраг Тофик йӕ ном. Мӕ уый хистӕрӕй сывӕрдтон, мӕ сывзӕрста уый йӕхицӕн сӕлдӕр адӕймаги. Кӕстӕр сӕ хъус дардтой, цӕмӕй паникӕ ма ацӕуа. Куд медицинон хугъуфтӕ ӕз кӕдфӕнды дӕр фӕндогыл ссӕуун, хъума мемӕ мӕ хостӕ хӕссун. Бинтъи дӕр зӕрдӕй хосӕй соми необходимый дӕр вӕййынч мӕ сумкӕйы. Зӕн сынавӕй фӕндогыл лӕг фӕтыхст, йӕ дын сӕмӕй офтид къухӕй йын сочоросджына. Гъеуӕддӕр офтауыдысты мемӕ. Мӕ цылозылдтӕн, кӕмӕн рестурумантӕ, кӕмӕн сыхуз, кӕмӕн сыхуз, офтӕ сӕр бастун кодтон. Ахӕм боныгъӕды ӕфсӕддон уӕззау техникӕйы бон дӕр нӕ вӕййы архайын. Группа сарӕзтам, цӕмӕй спасательтӕ ма ссӕуой. Гӕнӕн уыдаид иу фондз лӕгӕй, ӕхсӕз лӕгӕй. Уыдис афтӕ ӕмӕ иу дӕсӕй дӕр рацыдысты. Фӕлӕ нӕм фӕстӕмӕ жопт хӕссӕг ничи уыди. Мӕнӕ зыдтон, кӕй арвыстон, уыдон Буронмӕ ныххӕццӕ сты или уыдон дӕр искуы зӕйы фесӕфтысты, уый нӕ зыдтон. То есть хабархӕссӕг нӕм ничи уыдис. Исчи нӕ агуры ӕви нӕ агуры, ӕви дӕр нӕ зыдтон. Хӕхты хсӕн бынтон ӕнӕбастдзинадӕй цы адӕм баззадысты, уыдон ӕвӕрд бирӕ уӕззаудӕр. Ацы адӕм равдыстой стыр адӕймагдзинад ӕмӕ цӕвиттон царды сӕраппонд тохгӕнгӕйӕ. Машинӕты бензин нал уыдис, печтӕ нал куыстой, хӕринаг никӕмӕ уыди, дон никӕмӕ уыди. Мӕнӕ Танделаты Борикимӕ коммӕ ныххызтыстӕм, цӕмӕй дон схӕссӕм рынчынтӕн. Мӕ схастам дон, фӕлӕ йӕ сӕрыл бадт уыди соляркӕйы слой. Куыд фӕлӕ нуӕзтам афтӕмӕй, уымӕн мӕ машинӕтӕ доны уыдысты иууылдӕр мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ масло дӕр мӕ сӕ соляркӕ дӕр уырдӕм калди. Хӕринагӕй дӕр мох нӕхӕдӕг кӕрзын никуы бахордтон. Сыдӕртӕ-иу сарӕзтой, мӕнӕ лӕппутӕ-иу ныцъӕлтӕ кодтой машинӕйы бортытӕ, сыдӕр хъилтыл-иу сарӕзтой, сыдӕр хӕринӕгтӕ ссыгътой орт. Ӕмӕ-иу хӕудонӕй сыдӕр куы сарӕзтам, уӕддӕр-иу сӕ фыццаг рынчынтӕн байуӕрстам мӕ сӕфтӕн, уыдоныл бахӕрой ма уыдон кӕд гыццыл фӕедоиккой, фӕфидардӕр. Уыцы рӕстӕджы Владикавказӕй базӕмӕ ӕртахт Остъаты Инал. Уый уайтагъд йӕхимӕ райста стыр бӕрндзинад ӕмӕ ӕвзӕр боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕйӕ ацыд тыхст адӕмы агурӕг. Инал нӕма зыдта, Хуссар Ирыстойнӕгтӕ дӕр та кӕй бахаудтой уӕззау уавӕры. Йӕ куыстон аэропорт Бесланы тӕхджыты къорды хистӕр уыдтӕн. Ӕмӕ мӕм фӕнджӕм бон райсомӕй фехъусын кодтой афтӕ-афтӕ тӕхын хъӕуы ӕврдӕм, ахӕм-ахӕм фыдбылыз ӕрцыди. Мӕ уыцы бон ратахтӕн ирвӕзын кӕнын адӕмы. Тынг ӕвзӕр бон уыдис, тынг тымыгъ уыдис, мит уарыди, къӕвда хӕццӕ хафта, дымгӕ. Мемӕ ратахтысты йӕ Дзӕуджыхъӕуы хицауад хистӕртӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ. Ӕмӕ Буронмӕ батахтыстӕм ӕмӕ Буроны Куыд загътой, афтӕмӕй адӕм кӕмдӕр баззадысты, фӕлӕ кӕм, уый ничи зыдта. Ма мах хъуамӕ ацыдаиккам фӕндаг-фӕндагмӕ, федтаиккам, цы ран баззадысты адӕми. 2% дӕр мӕ нӕ уыди ныфс, ма ардыгӕй удӕгасӕй исчи асӕвджини. Галиуырдыгӕй дыл зӕйсӕвы, рахизырдыгӕй дыл зӕйсӕвы, ема куыд ма уыди гӕнӕн, что джырайвӕрзай. Мах ӕрмӕстдӕр хӕусы хъуыддаг ссардта, что сыкъӕзӕхы бын уыдыстӕм, иу уыдис мӕнӕ афтӕ шулкы хуызӕн, шулкы хуызӕн. Мӕ иу зӕй куы рацыди, уӕд-иу кӕнӕ галиуырдыгӕй фарс фӕци, кӕнӕ та рахизырдыгӕй фарс. Мӕ уымӕ гӕсгӕ иу айвӕрстыстӕм. Милици сӕрацитӕй фехъусын кодтой, адӕм кӕй салдысты уазалы ӕмӕ сын верттӕхӕджы фӕрцы дӕр кӕй нӕ уыд севакуацигӕнӕн. Митыл цӕуӕнтыл сӕм ирвӕзынгӕнджытӕ цалдӕр бонмӕ дӕр нӕ бахӕццӕ уыдаиккой. Уӕд та Инал сфӕнд кодта дыккаг хатт бафӕлварын. Северный порталмӕ батахтыстӕм. Ӕмӕ Северный порталы афтӕ информаци сӕм уыдис, ма дам, адӕм цыдӕй мӕлынц, войнитӕ дӕр, скъладтӕ зӕй фӕласта, ӕмӕ дзы сӕфтӕ дӕр ис, зиӕнттӕ дӕр, ӕмӕ хӕрд ничи ис, ӕмӕ адӕм сагъды кӕнынц. Комы басан нӕ бон нӕ бацис. Хицауад дӕр немӕ уыдис, ӕмӕ Буроны фӕстӕ цы уынгӕг ком и, ам бахизӕн нӕ уыдис, уӕлдӕр цы стӕхӕн нӕ уыди, уымӕн ма къӕдзӕхтӕ уыдысты мигъты бын ӕмӕ нӕ зындысты. Ӕртыккаг бон нӕм вертолеты хъӕр ӕрбайхъуысти. Уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕйдӕр ныфс бахсыдис, раз вертолеты хъӕр ссыди, уӕд рох не стӕм чидӕр нагуры. Фӕлӕ коммӕ куы акастаис, уӕд 10 метрмӕ лӕг-лӕгӕй не взӕрстон, а вертолет куыд хъом ӕрбада. Йӕ хъӕлӕба ссыдис, ссыдис, фӕлӕ сте бамыр и, атахт фӕстӕмӕ. Уӕддӕр нӕ ныфс насасти, сыстадыстӕм ӕхсӕвы, райстам лопаткӕтӕ ӕмӕ райсоммӕ сцӕттӕ кодтам вертолетный площадкӕ. Уӕд та батахти, уӕд кӕм ӕрбада, уый йын бынат саразӕм. Фӕлӕ уый бӕсхъуыст уыдис, мӕ иу площадкӕ скъахтам. Уый-иу 2-3 сахаты фӕстӕ фӕстӕмӕ байзади. Ӕхсӕвыл журнал сӕу ӕхсӕв-иу бынтон байзади, фӕлӕ-иу бонӕй дӕр-иу ӕй кӕй скъахтам, уый-иу байзади. Стыр профессионализм равдыста Инал. Иуцасдӕр йӕ верттӕхӕг хӕхты хсӕн тахт фӕстӕмӕ, ома йӕ къӕдзилырдӕм. Бантыст ын фӕстӕмӕ базӕмӕ ӕрбаздӕхын. Мӕхӕдӕг дӕр нӕ уыдтӕн уигъӕлмӕ. Дымгӕ систа мит, нагорд мит уыдис мӕ систа мӕ виппайд не солӕудтон, зӕхх нолӕудтон мӕ телты хсӕн. Голливудги къӕдзӕх, мӕ рахизырдыгӕй дӕр къӕдзӕх. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы хъуамӕ экипажӕн зӕгъай зӕхмӕ зӕхх нал ныссуи. Цӕмӕй йӕ экипаж зона, ӕмӕ гӕнӕнимӕ рахизырдыгӕй чи бады, уый гӕнӕнимӕ уына. Ӕмӕ цӕмӕй уый управлени уже райса ӕмӕ уый кӕса зӕхмӕ. Ма афтӕ куы загътон, зӕхх фесӕфтон, уӕд рахизырдыгӕй чи бады, уый февнӕлдта управленимӕ ӕмӕ афтӕ сбуд-буд кодта вертолет ӕмӕ йын тӕрсгӕ фӕкодта. Мӕнӕй дӕр молодой уыдис, ӕмӕ раджы фӕци училище. Ӕмӕ афтӕ дӕлӕвӕлӕ кодта вертолетмӕ. Ӕз исчердӕм куы фезмӕла вертолет, ӕнӕмӕнгӕй сӕмбӕлджени. Уӕлӕмӕ телтыл рахизырдыгӕй голливудги къӕдзӕхтыл. Мама адӕймагӕн йе монтӕй уыдис мӕ хӕфсы заправочный крышайы цъупп хафта ауыдтон, куыд мӕнӕ мӕ састыл фӕхӕцыдис. Мӕ кӕсын вертолет фӕсӕуи уырдӕм. Мӕ фӕстӕмӕ чахстон ручкӕмӕ управление, штурвал, мӕн афтӕ брос управление. Ме фехт кодта, мӕ афтӕ сабыргай, сабыргай, сабыргай хӕфсы точка мол фесӕфун, афтӕмӕй команда раттун груз на землю. Мӕ груз раппӕрстой. Ӕмӕ сте сабыргай, сабыргай афтӕ телтӕм кӕсын, телтыл ма уӕле чудун, ма сымбӕлм афтӕ ӕхсыстӕм. Салоны чи бадтис спасательты хистӕр дӕр уым бадтис мӕ. Ай видимо кабинӕмӕ хъӕр кӕны. Провода над нами. Мӕ механик загъта, не волнуйся, Инал видит. Мӕ афтӕмӕй сабыргай, сабыргай ахызтыстӕм. Ӕмӕ хӕусы случай фӕстӕ управление уже бурге куы ахызтыстӕм, уӕд управление радтон. Занрула фонгыцъылмӕ. Йӕ рахиз тӕхӕгмӕ радтой ӕмӕ мӕ уӕрджытӕ хафт-хафтӕ кӕнынц, зыр-зыр кӕнынц. Йӕ фыццаг бафӕлвӕрдтон, ой, коленки там тряслись. Вот я дай фыццаг хатт бамбӕрстон, что это такое. Мӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм та ӕмӕ Хетагуров афтӕ абон дам тӕхӕн бар нал ис, тынг ӕвзӕр уавӕртӕ дам сты, ма дам ноджы адӕмы куы ныццӕгъдӕм. Ма дам абон тӕхӕн нал ис, ма дам райсом кӕд бон фӕхуыздӕр уаид. Тыхст уавӕрты бахауӕг адӕмӕй ма 5 суткӕйы фӕстӕ исчи удыгас уыдаид, уый ӕнхъӕл ничиуал уыд. Уӕдмӕ базӕмӕ ӕрдӕгсалдӕй фӕхӕццӕ сты фӕдисӕттӕ. Инал куыддӕр фехъуыста фӕдисӕтты уац, афтӕ фехӕлдта ӕппӕт бардзырдтӕ дӕр. Фӕссихор изӕр кодта, афтӕмӕй адӕм кӕм баззадысты, уырдыги ӕвзонг лӕппутӕ рахызтысты тынг ӕвзӕр уавӕрты. Нӕхъӕн суткӕдӕм фӕцыдыстӕм. Ӕрбахӕццӕ сты Буронмӕ. Мӕм ӕрбацыдысты мӕ мын афтӕ: Ахӕм адӕм, ахӕм ран баззадис иу дӕсмӕ дыууиссӕдзы бӕрц адӕм, сӕфтӕ, сылгоймӕгтӕ. Фӕнджӕм бундон у абон. Ӕмӕ, дам, сысужы уый дӕр сын нал ис, сыхӕры уый дӕр сын нал ис. Ӕмӕ уыцы ран, уыцы бӕрзонд ран боны температурӕ уыдис минус 20. Мадам мадам ӕхсӕв куы баззайой, абон мадам куы баззайой, уӕд дам ныссӕлджысты райсом мадам никӕуыл баййафджыстӕм удӕгасӕй. Мӕ ныззагътон, гыццыл фӕлӕуу, мӕнӕ хицауад ацӕуй, кӕнон бын радтой тӕхын. Мӕ хицауад ацӕуй мӕ бафӕлвардыстӕм ма иу хатт, ӕртыккаг хатт бафӕлварӕм бахизынад дӕр уыцы уынгӕг комы. Дзырд адӕмы цардыл куы цӕуы, уӕд ма бардзырдтӕ та кӕй фендавынц. Ӕмӕ Остъаты Инал ӕвӕстиатӕй, ӕварстайӕ атахт йӕ адӕмы митындзӕй уацарӕй ирвӕзын кӕнынмӕ. Хицауад рацыдысты ӕз лӕппутӕн цӕйвӕн загътон, ды рацӕудзынӕ мемӕ, мӕм равдисдзынӕ кӕм сты адӕмы. Мӕ ирвӕзынгӕнджытӕй дӕр иу ракодтон, цӕмӕй вертолеты бирӕ адӕм ма фӕстӕмӕ здӕхгӕ, цӕмӕй фылдӕр раласой адӕмы. Ӕмӕ сын загътон, ирвӕзынгӕнӕгӕн загътон, иу бочкӕ нафти сывӕрут вертолетыл ӕмӕ хӕринӕгтӕ. Нӕ бон куы нӕ у ӕрбадынмӕ сӕ куы нӕ раласӕм, уӕд сын хӕрдзон цӕмӕй ӕрыппарӕм. Мах афтӕмӕй ӕртыккаг фӕлвӕрд бакодтам ӕмӕ батахтыстӕм коммӕ. Боныгъӕд ноджы февзӕрдӕр и. Фӕлӕ адӕм ахӕм уавӕры сты, уый уӕддӕр куыдфӕнды, сфӕнды, уӕддӕр хъуамӕ бахизӕм уыцы коммӕ, сӕм бахӕццӕ адӕммӕ. Кӕд сылгоймӕгтимӕ сӕфт уӕддӕр раласӕм, нӕлгоймаг уӕддӕр нӕлгоймаг у. Ивӕрзыны хъуыды дӕр ничиуал кодта. Уым ахӕм уавӕрты уыдыстӕм. Мӕл ничи дӕр хъуыды кодта, что изӕрмӕ мо хӕсгӕ дӕр акӕнджыстӕм, уымӕн ма шы быноты уыдыстӕм, уышы быноты зӕйтӕ шыдысты ошырдыгӕй дӕр, ошырдыгӕй дӕр. Мӕ кӕрӕжил куы сымбӕлдысты фӕндагыл, уӕд-иу орто сахарто колдтой, ортио ссыгъди сӕ фембӕлдӕй. Мӕ мох машинаты боцтӕм, мӕ кӕрӕжир чохстом, кӕд нӕ зайоскъӕфат дӕр иу мохстуджыстӕм офта, мӕнӕ кӕд иумӕ ссориккой, мӕнӕ нӕ пырхытӕ уаикком, уеддӕмӕ сордыл ничиуал хъуыды кодта. Хаусы комы хохӕм бынӕттӕ ис мӕ комӕн йӕ фӕтӕн дӕр дӕсмӕ 200 метр дӕр нӕ хохӕм ис мӕ зӕхмӕ тынг ӕввахс. Уӕлӕмӕ схизӕн нӕй, мигъты сӕуы уӕддӕр ницы зын вообще дӕр. Мӕ афтӕмӕй, цӕмӕй вертолет иуырдыгӕй дӕр ӕмӕ иннӕрдыгӕй дӕр къӕдзӕхыл ма сӕмбӕла. Ам цӕуы высоковольтный линия, тъогы линия. Ӕмӕ бынӕй зӕхх митӕй урс нӕумӕ. Бынмӕ йӕ сӕрты куы батӕхой телӕн, уӕд бынмӕ тынг дзӕбӕх зыны урс фӕдыл, урс митыл. Мах афтӕмӕй телты сӕрмӕ слӕууыдыстӕм. Ма сабыргай, сабыргай, тынг сабыргай. Мӕнӕ къухӕй куыд ссӕуынц, ноджы сабырдӕр. Афтӕмӕй цӕмӕй телтӕ ма фесафӕм, зонын телтӕ комы астӕу ссӕуынц. Ӕмӕ телы сӕрмӕ куы нӕдӕр иуырдӕм, нӕдӕр иннӕрдӕм нӕ сӕмбӕлдзӕн къӕдзӕхыл. Дон-дон бацыдыстӕм ӕмӕ федтам ӕй, автобус дӕр кӕм ахауди. Байдыдтам рагӕй уынгӕг ком, адӕм сӕхӕдӕг кӕм дысты ӕви. Нӕ зындысты, фӕлӕ тынг ӕввахсдӕр куы бацыдыстӕм, уӕд фыццаг машинӕ разындис. Ӕмӕ адӕм йӕ алыварс нӕй. Машинӕ размӕ стыр афтӕ къуылдымгонд ис. Адон машинӕтӕн хъӕдын кузовотӕ чи уыдис, уыдон раппӕрстой, уыдон ссыгътой. Машинӕтӕ уыдысты нӕ сӕлхытӕй, сӕлхытӕ дӕр раппӕрстой иуылдӕр. Бирӕ машинӕтӕ уыдис. Мӕ иуылдӕр уыдысты нӕ сӕлхмӕ, нӕ кузовотӕй цӕуынц, уыдон ссыгътой. Мӕ сын сузинаг ничуал уыдис мӕ. Кабинкаты бадтысты сӕ гъӕлмӕ кастысты, кӕд ныссӕлдысты ӕвӕццӕгӕн гъӕумӕ. Афтӕмӕй сӕ баййӕфтам ӕмӕ иу-дыууӕ сахатмӕ куы фӕдӕг, уӕддӕр уже ныссылдаиккой. Ревардги дӕр тынг зӕй тӕрсыдис. Мӕджы транспорт ницы цыдис. Афтӕ кӕд лӕппутӕ уырдыгӕй Цхинвалӕй ӕрцыдысты къохӕймӕ бахызтысты. Кстати, паркот дӕр уым уыдис. Инал сровдыста, Иналы уый, уый зыхы ныхӕстӕй дӕр ын зӕгъӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ адӕймаг 10 метрмӕ адӕймагы куы нӕ взара ӕмӕ афтӕмӕй чидӕр вертолетыл уыцы кӕмтты куы сбатӕхы, кӕсы, куыд фӕзӕгъынц мӕнӕ уырыссӕгтӕ, шаг вправо, шаг влево ӕмӕ банджӕфтӕ къӕзӕхыл. Дӕр сам вертолет ӕрбаввахсимӕ федтой, афтӕ рагӕппытӕ кодтой, ӕвзонг лӕппутӕ, нӕлгоймӕгтӕ рагӕппытӕ кодтой ӕмӕ цин кӕнынц, сӕ къухтӕ телынц, сылгоймӕгтӕ кӕлмӕрзӕнтӕй телынц мӕнӕ стӕм, мӕнӕ ӕмӕ кӕм ӕрбадын, уый нӕй. Фӕндаг, зӕй фӕндаг слӕгъз кодта. Ӕмӕ дзы кӕм рет кӕнун, ӕрбаком кӕнун вертолет уый гӕнӕн дзы нӕй. Стӕй уӕддӕр иу ран ссардтон ахӕм гыццыл ма аззадис фӕндагы уӕлӕ, афтӕ фӕзгонд, гыццыл фӕзгонд. Ӕмӕ дзы вертолет нӕ бусади, фӕлӕ фӕстаг галиу сахт чи у, хӕви хӕвспласат ӕрӕвӕрдтон мӕ. Иннӕ вертолет ӕртӕ сахы комы афтӕ ауыгъдӕй лӕууыдысты. Ӕмӕ уӕллаг винт чи у, уый та къӕдзӕхмӕ афтӕмӕй иу рдӕг метр хъуыдис, афтӕмӕй йӕ тынгӕй баввахс кодтон, цӕмӕй адӕмӕн сисӕн уый. Бортинженерӕн загътон, командӕйы радтой зӕгъын, груз зӕхмӕ. Сылгоймӕгты мӕ сӕфты та вертолетмӕ. Мӕ хӕфсы командӕ скодтой мӕ кӕсын, цӕмӕй мох дӕр зӕй ма рыййафа. Уый уыди тынг опасный уымӕй ӕмӕ вертолеты хъӕлӕбойӕ ӕмӕ йӕ винты змӕлдӕй зайгӕнӕнимӕ фезмӕлдойт мӕ вертолет ныхгӕдтойт адӕмимӕ. Мӕ афтӕ рахиз тӕхӕгӕн загътон, ды зӕймӕ кӕс мӕ куыддӕр фезмӕла, афтӕ цӕмӕй вертолет хотя бы уый аппарон коммӕ, цӕмӕй уый уӕддӕр ма фӕуа зӕйы бын. Ну, адӕм реййафджын ныр цы гӕнӕн ис. Афтӕмӕй лӕууӕм ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, тагъд-тагъд загътон едӕн мӕ механикӕн, бортинженерӕн. Мӕ мын афтӕ куы загъта командир вертолет ежагу. Мӕ немедленно сразу мӕ айстон коммӕ. Баззади ма дзы бирӕ, сӕ фылдӕр афтӕмӕ сирдӕг баззадис. Тӕккӕ ботахджынӕн. Ама алхӕфс дӕр ныфс уыдис, фӕлӕ рагмӕ-рагмӕ нӕ лӕгӕн нишол ныфс уыди лӕгӕн, ez vatjantani ботахти. Наюнен вахтахартетта, алшидар, бензин, бензин теттан рыппӕрстой дон. Ну хӕрд бирӕ, ну афтӕ куыд вӕййы парахат. Фыццаг тагъд куы кодтам мӕ сылгоймӕгты куы Ӕвӕрдтой вертолет лафта ма зулсаст ма кӕсынмӕ кӕй истой вертолетмӕ ма иу сылгоймаг нӕ комы вертолетмӕ лӕппутӕ фелвӕстой ме ддӕр баппӕрстой. Нӕ лӕппу нӕ куымдта чызг. Нӕ лӕппу нӕ куымдта. Кӕд итом ирвӕзӕм, уӕд иумӕ ничи зыдта дыккаг тохмӕ бакӕндзынӕн, уый. Ӕз болатмӕ буригына ныууадтӕн, фӕлтау мӕлӕтмӕ сауын иумӕ семӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын уыди, фӕлӕ мӕм инол фӕстӕмӕ розылди. Уже ма боскъӕфтой, зайдожы ходгӕ дӕр нӕ фӕкодтон, боскъӕфтой мӕ лӕппутӕ мӕ мӕ вертолетмӕ боппӕрстой. Ма зурдыгӕй ма хиппорынмӕ ма спосотрилтӕ рчохстой, занез нисай тыххӕй уемӕ нотахчан. Ма мӕм инол розылдисты. Инол мӕм фӕстӕты розылди, ма мӕм офтӕ журы. Ӕрлӕвдом модом итка, модом нирвничотка, ӕртӕккӕдом фӕстӕмӕ зӕрботахджынӕн, мадом уыдон дӕр охасджынӕн. Просто олдом ходунӕн ӕххуыс кӕнӕн, хъомылдом фыдджогӕй дӕр ходунӕн боххуыс кӕнӕм. Мастема бун болступар полтанстар. Солмана ботолон газаганадма дыккаг тохтар бакӕнун. Кӕмӕн уохтам аудун. Ӕма дыккаг тохт дӕр хофта ноджы ноджы взӕрдӕр, взӕрдӕр маддӕр уже мӕ фӕдмӕ гӕсгӕ фыццаг хатт куыд базыдтон, дыккаг уже ничундӕр мын уыдис. Мӕ дыккаг къорддӕр раластам, бортинженер дор сыхгӕдта мӕ мын загъта, командир все на борту. Ӕмӕ стӕхынмӕ куыд хъавон, афтӕмӕй кӕсын мӕ фӕндагыл едер бализы куыдз. Куыдз болже вертолетмӕ, йӕ хъӕлӕбайы дӕр нӕ тӕрсы. Фӕцӕн уый дӕр тыхст уыдис хурмӕ ктидтӕ вертолетмӕ ӕрбалидзы. Ма хъуыды кодтон, зӕгъынӕй сисӕм уый дӕр. Фӕлӕ куыдзы тыххӕй мӕнӕ куыд я не стал рисковать. Мӕнӕм хӕрд уыдис иуылдӕр сӕ машинӕйы бын бавӕрдтон, алыварс сын сыхгӕдтон, сӕ мӕйы нуазалмӕ ӕмӕ сӕ мӕ уым ныууагътон, ӕддӕр уд у. Дыккаг бон Северный портал кӕй хуынц, уым дӕр заблокированный уыди. Военнослужащитӕй сӕфтӕ дӕр уыдис, зиӕнттӕ дӕр уыдис. Мӕ уыдон дӕр Буронмӕ насчет раластам я. Гулты шорхотшал. Охотлаг я хабӕрттӕ рымысивылд. Ардӕм куы ныххӕццӕ вӕд, уым стӕр къӕзӕхмелаг хатафтӕсту. Ӕвнӕр сордта, чи мож бозода уыдонӕй. Уыцы фондз боны зӕйы фӕстиуӕгӕн фӕмард 56 адӕймаджы. Сӕ нымӕцы Людмилӕйы фыд дӕр. Йӕ мард ын маймӕ уаргӕ дӕр нал скодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чындзӕхсӕв алчидӕр розвӕлгъау сӕттӕ вӕййы, бӕгӕныйӕ дӕр кусӕрттагӕй дӕр алчидӕр нын уыдис сӕттӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн нал бахъуыдысты, иуылдӕр бахорз сты зианы хабарӕн. Иналмӕ ахӕм хъайтардзинад равдисыны фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ каст ӕнахуыр цау. Бузныг ӕмӕ хорзӕхты бӕсты Инал райста карз ӕфхӕрд. Уӕд сӕ экстремалон уавӕрты Инал равдыста стыр лӕгдзинад ӕмӕ йын чи куыд саргъ кодта, уый та йын ӕппындӕр ницӕуыл дзурӕг уыд. Куы тахтыстӕм, уӕд ӕз бафарстон экипажы, Вӕнутӕй сыгъдзӕн уавӕрты тӕхӕм, ӕмӕ кӕд исчи отказ кӕны, уӕд нӕ фӕхъыг уыдзынӕн. Фӕлӕ цӕмӕй зонун, куыд у, ма ма рахиз ӕрдгӕй тӕхӕг, уый ирон уыдис, ма бортинженер та уыдис уырыссаг. Ӕмӕ комкоммӕ зӕгъгӕ, хасы фыдбылызы уже куы фӕци, куы фӕци куы рбадтыстӕм, фӕстаг рейс куы рбадтыстӕм, уӕд мын уырыссаг афтӕ Инал Захарович, ты там рискуешь за свой народ. Ну, я-то почему должен рисковать в такой ситуации? Ӕмӕ хъыгагӕн нӕ зӕгъын, алкӕмӕн дӕр йӕ варӕх иу. Ӕмӕ хай куы уже базӕмӕ куы ртахтыстӕм Бесланмӕ дыккаг бон, рапорт ныффыстам ацыди куыстӕй. Я там в такую ситуацию уже не смогу тӕхын. Ӕз афтӕ хъуыды кодтон, куы тахтӕн, куыд тӕхын, уый зонын. Вертолеты дӕр зонын, йӕ бон цы у, уый. Мӕнӕ куыд фӕзамбудаин знание материальной части. Ӕмӕ кӕййонг мӕ бон у, хаййонг ӕрхауджынӕн мӕ. Мӕ бон кӕм нӕу, уым раздӕхтӕн фӕстӕмӕ. Хафта уыди дыууӕ хатты раздӕхтӕн. Фӕлӕ ӕртыккаг хатт дӕр мӕ мӕ ныфс ахаста, уымӕн мӕ уый куы базыдтон, адӕм ахӕм уавӕрты сты. Зӕнӕхсӕв куыд хъуамӕ бафынӕй уон, уыйбӕрц адӕм куы ныццӕуой ӕхсӕвуат. Мӕ Хуыцауы фӕрцы афтӕ рауадис. Фӕлӕ хицауадмӕ кӕй нӕ бахъуыстон, уый та банымыгътой мӕ уый фӕстӕ. Хицауад нӕ ме мгусджытӕй чидӕртӕ. Мӕ Ростовмӕ фӕзырдтой, мадам, это дам, куыд фӕзӕмбойдӕнч, уый нӕй, мадам, ахӕм уавӕрты ды адӕмы фервӕзын кодтой, мадам. Зӕгъӕм, дом исты ӕрсадис, потом да, много фӕзӕмбойдӕнч, на долгие годы, говорит, мы тебя посадили. Фӕлӕ, дам, куыд фӕзӕмбойдӕнч, побежденного не судят. Мӕ афтӕ рауагътой. Инспекциямӕ хосы хабарад уырдыгӕй ӕрбацыдис тел ӕмӕ кӕцы фыст уыдис экипаж Астаева вместе с командиром отстранить от полетов до выяснения обстоятельств. Ӕмӕ бон нӕ тӕхын, дыууӕ бон нӕ тӕхын, къуыри нӕ тӕхын. Ӕмӕ Хетагуров аэропортмӕ базыдтам афтӕ, кӕдӕмдӕр загъта, ардӕм тӕхын хъӕуы. Мӕн аэропорты хицау афтӕ оставил отстранен от полетов. Мадам, за что, мадам, за спасение людей на Транскаме. Хетагуров Ростов менеджер авиация управление хицауановта немедленно прибыть сюда. Мем ршедис. Ӕмӕ начальник управления мӕ приемный бадӕм, хъуамӕ бахизӕм. Мӕ, мӕ фӕрсы йӕхӕдӕг начальник управления. Смӕ дом нам сӕмӕ дзуры. Мӕ афтӕ скорее всего, зан, афтӕ, афтӕ зан. Я отстранен от полета. Мадам, за что я говорю? Мӕ уалынмӕ фӕзырдта. Бахызтыстӕм мӕ. Ныхӕсты фӕстӕ йын Хетагуров-та я требую немедленно. Значит, что вы там будете делать, как вы там будете делать в авиации, я в вашей иерархии я ничего не понимаю, но этот человек, чтобы завтра поднялся уже в воздух. Остаты Инал Ирыстон хӕйттыл никуы дих кодта. Нӕвӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны Гуырдзыстон блокадӕйы куы бакодта, уӕд сӕйраджыдӕр Иналмӕ уыд нӕ адӕмы скаст. Хатт иу боны мидӕг ӕртыгай хӕттыты дӕр тахт Цӕгатӕй Хуссармӕ. Вертолет висит. Уже взлет машины, он набирает обороты. Автомаисам, значит, вожаем не. И вот в это время начался обстрел. Ӕмӕ дын ӕй журӕм нӕхи састӕй сӕ федтон, хӕвдӕ журӕн точно под обстрелом, под минами. Инал вожая систа, ндӕр куда это газ кодтайт ма. Отахтайт. Я кухи кодта, ему надо было перелететь метров 400 фолдер, и все. Спокойно ма позадайт. Фӕлӕ шалыммӕ сӕвӕрдтам последний раненый не. Уӕдмӕ он висел вот так. Висел. Сӕвӕрдта перегрузиме, уи еде нико шеди. Шемен белохем грузиме нико шеди. Постоянно шеди перегрузиме, постоянно нарушение шедис. Фӕлӕ ндӕргӕнӕн нӕ уыди. Ивын иволосӕм инӕн уотчина. Нӕ, уи тынг великий куыст бакодта. Иналы верттӕхӕг дыууӕ хатт Ирыстоны хуссар хай фӕцӕф, иу хатт та Чермены хъӕуы сӕрмӕ. Фӕлӕ та иу ахӕм уавӕрты дӕр бынатмӕ фӕхӕццӕ. Стыр хайбавӕрд бахаста информацион блокадӕ атоныны къабазмӕ дӕр. Фӕсарӕйнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг журналисттӕ сӕйраджыдӕр Иналы фӕрцы хӕццӕ кодтой Хуссар Ирыстонмӕ. Легендарон тӕхджытӕ Цхуырбаты Сергей ӕмӕ Харитон дӕр уыдысты йӕ мадӕрвадӕлтӕ. Остъаты Алекси та йын фыдыфсымӕр бахӕссыд. Ахӕм легендӕтӕн Инал аккаг фӕдон у. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕй дис никӕмӕ фӕкаст Остъаты Иналы равдисгӕ хъӕбатырдзинад. Уымӕн ӕмӕ уый Иналӕн характерон миниуӕг у. Инал у ас, ӕмӕ Иналы тыххӕй ӕндӕрхуызон ахъуыды кӕнӕн дӕр нӕй. Дзӕвгар рӕстӕг рацыд уӕдӕй абонмӕ. Транскамы фӕндагыл уӕд Инал фервӕзын кодта 48 адӕймаджы. Нӕ, бирӕ фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ Иналы равдисгӕ лӕгдзинады фӕрцы уыдонӕн ис кӕстӕртӕ ӕмӕ кӕстӕры кӕстӕртӕ. Инал у мӕ дыккаг ирвӕзынгӕнӕг, мӕ сӕрд ирвӕзынгӕнӕг. Мӕ, мӕнӕн Инал мӕ сӕрд мын адарддӕр кодта. Ӕртӕ чызг мын и мӕнӕн абон, Борикимӕ сӕрӕн, Мӕ сӕрдӕй райгонд дӕн. 1993 азы Остъаты Инал тыхст уавӕрты бахауӕг адӕмӕй, сӕрмагондӕй алкӕй тыххӕй дӕр удуӕлдай тох кодта ӕмӕ йын бантыст карз боныгъӕдыл дӕр фӕуӕлахиз уӕвын. Мӕ машинӕ аразинаг уыдис мӕ зӕрдхъӕу бакодтон машинӕтӕ кӕм аразынц, уырдӕммӕ. Заказ кодтон, сӕхуыдис иуӕттӕ мӕ ацыдтӕн мӕ фӕстӕмӕ кӕнынмӕ куы рбацыдӕхтӕн, уӕд сӕм хсадӕттӕн куысты тыххӕй. Мӕн афтӕ нӕ дам хъӕуы, уый та куыд уыдзӕн сӕнмӕ дам. Ам дам иу адӕймаг ӕрбацыди мӕ дам ӕй куы базыдта, ӕви дам машинӕ бадтам, загъта, цы дам ӕй хъӕуы йӕ разӕггоммӕ дам бафыстам мӕ дам ацыдис. Базан чи уыди, нӕ зонын, потом на дома зон, автодом загъта, хайдам ма зая фервӕзын кодта, ма дам цас машинӕ розыны куыннӕ хъуамӕ бафидон. Афтӕ хъуыддаг ус капечтыл нӕу, фӕлӕ вӕййын боди ӕхсызгон адӕймагӕн. Ныртӕккӕ Инал цӕры Ирыстоны цӕгат хайы. Арӕх руайы йӕ хъӕу Хъемултамӕ дӕр. Ис ын кӕстӕртӕ ӕмӕ кӕстӕры кӕстӕртӕ. Инал арӕх хӕссы ацӕугӕ азты фӕстӕ дӕр йӕ цӕст йӕ рацӕугӕ цардвӕндагыл. Райгондӕй дзы баззайы, алкӕй бон нӕ бавӕййы ахӕм рӕсугъд цардвӕндагыл рацӕуын. Я передаю всем большой приветы. Еады Транскамы дӕр кӕй фервӕзын кодтон, мӕнӕ Цхинвалы дӕр кӕй ластон, Абхазия дӕр кӕй ластон, Зӕрдхъӕу хӕсты дӕр кӕй. В общем, мӕ вертолетыл чидӕриддӕр уыдисы кӕнӕд шӕфӕй, кӕнӕд нави хӕстон тохт кодта, кӕнӕ иуылдӕр тынг цъус сӕ хъуыды кӕнын читӕ ӕвдыстой, фӕлӕ сӕ нывтӕ телевиденийы фӕрцы дӕттын саламттӕ. Ӕмӕ цӕмӕ бахъуа ахӕм хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ Ирыстон хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнӕд. Мах абон хъуамӕ бирӕ амондджындӕрӕй сӕрӕм. Ӕрмӕст сӕрыстӕм афтӕ сабыргай-сабыргай. Мӕнӕ фӕзӕгъӕн бойдӕн набираем обороты ӕмӕ ӕз афтӕ гъӕлдӕн сомбон Ирыстонӕн гӕр бирӕ фыдӕбӕттӕ баййӕфтам, хуссар дӕр ӕмӕ сӕгат дӕр. Ӕмӕ ерын та хъуамӕ амондджын сырд кӕнӕм. Фыдыуӕзӕг сӕрыстыр ӕмӕ буц у Остъаты Иналӕй, ӕмӕ йын лӕвӕрд дӕр уымӕн ӕрцыд нӕ царды иууыл стырдӕр хорзӕх – адӕмы хорзӕх.